Keftu Þór Káa og Víkingur þriðja sæti deildarinnar og ljóst að heimakonum dugði jafntefli til að enda ofar en Víkingar. Eftir markalausan fyrirhálleik kom Freyja Stefánsdóttir Víkingi yfir snemma í þeim síðari með þessu glæsi skoti sem hún smurði upp í fjárhornið. Á 77. mínútu fengu norðankonur vítaspyrnu þegar Selma Dögg Björgvinsdóttir braut á Hildi Önnu Birgisdóttur. Sandra María Jessen sem var fyrr í dag útnefnd besti leikmaður deildarinnar steig á punktinn en skaut í stöng. Leiknum lauk 1-0 og Víkingur sem eru nýliðar í deildinni enda í þriðja sæti á eftir toppliðunum tveimur. Þróttur og FH voru í neðstu sætunum tveimur í efri hluta deildarinnar fyrirleik dagsins, Þróttur stigi á undan, en hvorugt liðanna gat farið hærra en í fimmta sæti. Caroline Murray veitti Þrótti forystuna þegar skot hennar utan teks fór að varnamanni og í netið. Skömmu eftir mark hennar var klaufagangur í öftustu línu FH-inga sem leiddi til þess að Sæunn Björnsdóttir breytti stöðunni í 2-0 fyrir Þrótt. Alison Garcia skoraði svo þriðja mark Þróttar í síðari hálfleik eftir darraðadans á teg FH-inga í kjölfar fyrirgjafar. Leiknum lauk 3-0 og Þróttur endar í fimmta sæti. Á Akureyri keppti Mikil eftirvænting var fyrir leik dagsins enda í fyrsta skipti í sögunni sem fer fram hreinn úrslitaleikur milli efstu tveggja liðana. Til marks spennuna var sett áhorfendamet á leik í efstu deild, 1625 manns í stúkunni sem stórbætir fyrra met. Blikakonur voru með forskot fyrir leikinn einu stigi fyrir ofan Val í töflunni og því ljóst að gestunum dygði jafntefli en Valur þyrfti sigur. Smá skrekkur var í leikmönnum í byrjun og ekki hægt að segja annað en að fyrri hálfleikurinn hafi verið lokaður. Fátt var færi, raunar ekkert og var staðan markalaus þegar flautað var til hálfleiks. Leikurinn opnaðist meira eftir hlé og gestirnir hættulegri. Tæplega stundarfjórðungur var liðin af síðari hálfleik þegar Sami Smith átti fyrirgjöf á höfuð Katrínar Ásbjörnsdóttur sem skallaði marki en Anna Rakel Pétursdóttir bjargaði á marklínu Vals. Aftur fengu blikar færi þegar áðurnefnd Katrín slapp í gegn en henni skrikaði fótur er hún skautað marki og skotið langt framhjá. Það sem verra virðist Katrín hafa fest takkana í grasinu, meiddist illa og þurfti að bera hana af velli. Í kjölfar þess sóttu Valskonur hressilega í sig veðrið. Isabella Sara Tryggvadóttir átti skot sem fór í varnarmann og Telma Ívarsdóttir gerði vel að verja aftur fyrir. Loka mínútna voru spennuþrungnar er Valskonur sóttu að marki Breiðabliks. Fanndís Friðriksdóttir fékk upplagt marktækifæri á 5. mínútu uppbótartíma en slæsaði boltan framhjá. Leiknum lauk markalausum og gríðarleg fagnaðarlæti brutust út hjá þeim grænklæddu. Breiðablík Íslandsmeistari í 18. sinn og í fyrsta skipti frá árinu 2018. Hvernig þessi tilfinning? Hún ótrúleg og bara ólýsanleg og já, þetta svona fýlíkt hérna bara gleði og já, við erum búin að vera horfa á hennan dag síðan í nóvember og það bara ótrúlega sætt að klára þetta hér. Maður bara rosalega svektur, þetta vont, ég veit ekki, það verið betra að tappa einhvern veginn en það svona, við klúrum þessu ekki í þessum hérna leik, þetta bara vont að þetta sé okkur að kenna. Þetta var mikill leikur að mikið undir og þið lögðu náttúrulega allt í sölvöldar í lokin einhvern veginn, hann náðast ekki alveg. Nei, ég hafði það samt einhvern veginn alltaf tilfinningu og við værum að bara pótunum vinna er ekki fallegt en það gekk ekki daginn eins og ég sagði á hann, við töpuðum þessum titli ekki í þessum leik. Þessi búin að vera svo langþráður þessi titill, ég er bara í geðsræningu, þetta er geðvikt. Auðvitað var þetta sem að maður vonaðist eftir, að fá fulla stúku og fá bara fullta fólki á hennan svona einstaka leik og þvílíkt ánægð með mætinguna og þetta gerði hennar leik hérna 100% betri fyrir okkur þótt að þessi leikur hafði kannski ekki verið mikið fyrir auga en það skipt svo engu máli núna.